Mungamuthandize Bwanji kuti mwamuna wanu akule pachuma. Palito akazena chimene amaganizira iwowo basi ndikuti ndichisakaza bwanji chuma cha mwamuna uja chitha bwanji. Andama mutenga mwamuna ngati kuti ndi ATM where azingokamako mkakawo basi. Iwo samazona kuti adigawo lina lilonse. Kodi madziwa zonena kuti mkazi nayenso atha kukhala nawo mugawo la kuchita bwino kwa mwamuna. Amati financial success pa chizungu kuti mwamuna achite bwino ndi system imene imayambira pa anthu awiri. Inuyo ndinu mkazi amene muthanso kukhala manager wa mwamuna wanu, kumampanga manage ndi kumamuunikira. Lero tifuna tigawane njira zokwanira 10 zimene mungathe kupanga kuti mwamuna wanu alemere achite bwino pachuma. Chinthu choyambirira, believe in him before the money shows. Azibamboto ambiri amachita bwino pachuma chifukwa chonena kuti kumbuyo kunali munthu amene anakhulupirira. Amanena kuti behind every successful man there is a woman. Panthawi imene zinthu zisakuyenda, iwo ampeza mkazi amene akuwalemekezabe, akuwapangabe encourage, akumpangabe kumpasabe confidence mwamunayo, kukhulupirira kuthekera kwa iyeyo. Zimenezi zimapanga fuel consistency kuti mwamuna akhale ndithu ndi mphamvu, akhale ndi mangolomera to do the work yosaka chumayo. Azikazi amene amachulutsa kuwakayikira azimuna awo, kumukayikira mwamuna it kills motivation faster than failure. Kumukayikira mwamuna uja kumamupha iyeyo mphamvu zake, mwinanso kuposa kulephera. Chinthu cha number 2 chimene mkazi angapange kuti amulimbikitse mwamuna wake achite bwino pachuma, you have to create peace at home. Akuluakulu mtendere uja, bambo amachita bwino kwambiri akakhala kuti iyeyo ali calm, ndodekha, ndokhazikika. Komano kudekha kumene kumayambira kuti kumayambira ku nyumba. Banja lake likumpasa mtendere umenewo, mkazi wake akumpasa mtendere umenewo. Inuyo ngati muli mkazi amene constantly mmangopanga complain, mmangodandaula, mmangochulusa kumufanizira mwamuna ayo ndi anthu ena, olo mmampasa pressure, chimene mungadziwe zinthu zimenezi zimapanga drain mental energy ya mwamuna wina aliyense. Ndiye chimene chimafunikira ndikumpasa kaye mtendere ku nyumba kuja. Chifukwa peace doesn't mean silence. So mtendere ukhale kungokhala chete. It means solving problems without disrespect. Sizikudalira kuti mumpange disrespect ndiye kuti mumpasa peace. Komano you have to respect mwamuna wanu. Chinthu cha number 3, respect his vision even when it's slow. Mkazi udindo wake wakulu kwambiri ndiko kumulemekeza mwamuna, kulemekeza masomphenya ake, maloto amene iyeyo ali nawo, ma business kayani ma careers amatenga ndithu nthawi kuti afikepo penipeni. So kumpanga support ma long term plans ake, malomo mango demand ma instant results. Fabali ena mangofuna zinthu zozipye pompo. So ngati mukumkhulupirira long term plan yake, zimene zimampasa space mwamuna wanuyo kuti apange grow bwino. Chifukwa progress ijayo ndi imene iliyofunikira kwambiri kusiyana ndi changu pa zinthu. Chuma sichimapezedwa mwa changu. Chuma chikapezedwa mwa changu ndiye kuti pali ma shortcut. So there are no shortcuts mu process yopeza chuma. Chinthu cha number 4, you have to manage money wisely. Mkazi udindo umene angapange, ologawo limene angapange kuti mwamuna achite bwino pachuma, ndiko kumpanga support. And support yake sukuti is just earning. Komando tikamanena nkhani ya support, it's protecting what comes in. Ndiko kuteteza chimene mwamuna yakupanga ndikuchibweresa nyumbamo. So mukuyenera ngati mkazi muope unnecessary spending. Azimayi ambiri ali ndi vuto limeneli, ali ndi nthenda limeneli, kungospenda basi. Sanapange plani basi, drama zozikangobwera kale ndifuna ndikagule chakuti, mzanga anagula chakuti mwakuti. So you have to avoid unnecessary spending. Komanso osampanga pressure mwamunayo kuti azipanga compete ndi anthu ena. Umoyo uli very unique. Aliyense amayenda pa pace yake. So muthandizireni mwamuna wanuyo kupanga plan, kupanga budget, komanso kupanga prioritize my needs. Mkazi amene amazimvesesa chuma mmene chimayendera, ameneyo amathandizira kuti chumacho chipange multiply. Chinthu cha number 5, avoid public humiliation and comparison. Ngati mkazi mukuyena mupewe kumuchititsa mwamuna wanu manyazi pagulu, komanso kumfanizira ndi anthu ena. Musiye kumfanizira mwamuna wanu ndi azibambo ena. Makamaka mwina kaya ndi ma ex, kaya ndi azibale anu, pala azikazi ena amene amapanga compare. Inunso ndi bola brother wanga kuchita bwino pachuma. Bola tu uncle wanga, olobola azinzanu, olobola ex wanga, olobola social media personalities ena ake amene niyo mmasirira. Inu ndezi kuvutani bola kutacha. Musiye kumpanga compare moteremu mwamuna wanu. Chifukwa
public respect increases a man's confidence. Kumulemekeza mwamuna wanu pagulu kumamuonjezera iye confidence. Amati magazi muchichewa cha masiku anu kumamuonjezera ndithu magazi. Komano kumpanga humiliate mwamuna wanu kumapanga shrink his drive. Mphamvu zimamuthera amakanikanso kuti angathe kulimbikira motani. Chifukwa choti inuyo simukumpanga support and mukunchitisa manyazi. Chinthu cha number 6, encourage growth not comfort alone. Mukuyenera mumpange support mwamuna wanunso kuti apange learn ma skills anyuani. Kumulimbikitsa mwamuna wanu bwanji mutapanga ka short course kauri kacha kuti mukaphunzire zakuti. Inuyo mukhale mkazi woyambirira kumulimbikitsa mwamuna wanu kuti aziphunzira, kukamugulira mabuku kumpasa, kumdownloadera ma videos ophunzitsa nkhani za chuma or nkhani zopanga improve moyo wake ndikutenga ndikumpasa. Amuna anga ndakupezerani izi tazionerani. Kumuthandizira mwamuna kuti apange take timati calculated risks. Komanso inuyo mutha kumuthandizira mwamunayo kuti apange improve discipline yake. Nthawi zonse osangofulumizisa kumpanga push mwamuna wanu recklessly. Encouragement should come with wisdom. Kumulimbikitsa mwamuna wanuyo nthawi zambiri mukuyenera kuzibweranso ndi nzeru zake. Chinthu cha number 7 chimene mungachite ngati mkazi kumulimbikitsa mwamuna kuti achite bwino pachuma, you have to be a partner and not a competitor. Azimayi ambiri tu amakhala opikisana ndi mwamuna pa china chilichonse. Inuyo mukuyenera mukhale partner. Tikati partner ndiye munthu amene ali mu partnership ndi mwamuna wanu. So when a wife competes for control, mkazi akazangoyamba kupikisana ndi mwamuna wake, ego imapanga replace teamwork. Ndiye kuti banjalo simugwiranso ntchito limodzi, ego ija imatenga toll of your family, and this is very bad for every family. Chimene mungadziwe, financial success imapanga thrive where roles are complementary and not competitive. Pamene udindo uja mwachita kugawana, wina kupanga gawo lina, wina kupanga gawo lina, osati kupikisana. So lero tasiyani kupikisana ndi mwamuna wanu, takhalani partner omulimbikitsa mwamuna and not his competitor. Chinthu cha number 8 chomwenso chiliyofunikira kwambiri pa banja lililonse, you have to pray for him and with him. Tazimpemphererani mwamuna wanuyo, and osati kungompempherera kokha, inunso muzipemphera limodzi mwamuna wanuyo. Amuna anga tabwera nti tipemphere limodzi kuti Mulungu atidalitse, zitifewere, tenda imene mwawina ija ichite bwino. Izizi zimakhalanso zofunikira kwambiri, and muzimkumbusa nthawi zonse kunena kuti mwamuna wanuyo is not alone. This is very important. It fuels a man to do more. Chinthu cha number 9 chomwenso chiliyofunikira kwambiri chimene mungathe kupanga kumulimbikitsa mwamuna kuti achite bwino pachuma, give honest feedback privately. Inu ngati mkazi ndinu manager amene mmaona zonse, mukupanga support mwamuna every day, ndi amene mukumpasa madzi kuti asambe azipita ku business. So inu ndinu manager amene mmaona mmene zikuyendera. Mwamuna akakwiya sizinayende, inu mmakhala mukuona zonsezo. So mmayeneka muzimpasa feedback. Komano feedback imene mumpase bwanji, mukuyenera mumpase kwa awiri ku private. Chifukwa a supportive woman corrects in private and praises in public. Mzimayi omsupporta bwino mwamuna wake ndi amene amamukhonza kumbali komanso amamuyamikira kugulu. She helps him see blind spots without tearing him down. Mkazi amene ndi amene amamuthandizira mwamuna kuti aziona ma blind spots, malo amene mwamuna sakutha kuwaona, iye akutha kuwaona, osati kumpanga tear down. Chinthu chomalizira cha nambala 10 ndicho stand firm during hard times. Apato pamene pamaoneka mkazi weniweni. Chimene mungadziwe, azibambo onse amene anachita bwino pali nyengo zimene anadusa zowawa, zovuta, zimene anapanga malosi mu business mwawo, ngongole zapanikiza, kulephera pa izi ndi izi. Komano mzimayi wanzeru ndi amene amakhala steady during ma storms amenewa. And no wonder mzimayi wotere becomes part of the success story. Mwamuna akachita bwino, amazapanga refer back to the woman kuti inetu ndafika apa chifukwa cha mkazi wanga ankandilimbikisa. Komanonso zimatha kutheka mwamuna osachita bwino pachuma, nomazanenanso kuti sindinachite bwino chifukwa cha mkazi wanga sanandipange support, ankangononga chuma, ndikayamba business iyeyo amakangosakaza. Ndiye mwachidule mzimayi sangampange mwamuna kuti alemere by force, komano amampanga mwamunayo kuti akhale focused, komanso akhale ndi confidence, komanso akhale disciplined, komanso akhale mentally stable. And then izi zikatheka ngati inuwa mmayi mwampangisa zimene zoti mwamuna azikwaniritse, ndalamano zimabwera, ndalamano zimapanga follow. Ndiye tadziwani choyenera kuchita, musanangoganizira zokudya chumacho, taganizira the process that happens kuti chumacho chibwere. Zimene zimatengera mzimayi wa mzeru, komanso zimene zimasiyanitsa pakati pa mzimayi wa mzeru ndi mzimayi amene sali wa mzeru. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.